Utata uMongameli, Utata Shumayeli, Utata Madodana, Lutsha lakokwethu, Ntombi, Omama, ngelenkosi igama ndivumeleni ngale ntlazana ndithi molweni. Xa sawuvula inkonzo yethu ndinqwenela uba masithatheni elaa culo u-212, culo elifundeka ngolu hlobo njengebhadi libhadula ukufuna umthombo, iyafuna njalo intliziyo yam. Inxaniwe intliziyo, inxanelwe uThixo, ewe lowo waziwayo ungophilileyo. Ndikhawulezisile ke ndiye kwivesi yokugqibela, lo ubizwa nazinzulu ngeengxangxasi zalo, beka ithemba lakho uye uthuthuzeleke. Masithandazile egameni loYise, egameni loNyana, egameni loMoya Oyingcwele. Mesiya olungileyo, ngelizulu nangethuba ukwenze nje sonini nanini, chukumisa umququmbelo wengubo yakho, somadinga somathamsanqa. Ndithi yehla ngasentla, hleli ngasezantsi, Moya Oyingcwele. Xa ndizawuvula sonini nanini ndinqwenela ntonye, somadinga somathamsanqa, hlale kanye encakameni yelwimi lam, Moya Oyingcwele. Athi amazwi enzathi ndiwabeke kule ndawo sonini nanini abe ngamazwi avela ngasentla kuwe, Moya Oyingcwele. Athi entweni zonke somadinga, athi noba siyabulaleka ezantsi emhlabeni Mesiya, kodwa sinethemba somadinga, ngoba wena wasithembisayo somadinga, wathi othembele kuye usayi kumdanisa. Zonke izinto ke somadinga sizicela sizibanga somadinga, ngoba wena nguThixo somadinga omamelayo, ube nguThixo ongenelelayo somadinga, nakwesi sihlandlo ongenelela njengoThixo ke somadinga. Fikelela apho ndingafikelela nguYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Isibhalo sethu sasifumana kwincwadi kaIzaya ku-54, sihloko ndaba ukubuyiswa kweZiyoni. Sawuthi sifunde ke kulaa mqolo we-16 ukuyoma ku-17, umqolo we-17. Siyawuthi ke sifunde ke nabayiphumelele kumazwi afundeka ngolu hlobo. Uyabona, mna ndadala ingcibi efutha umlilo wamalahle, ivelise impahla ngokweshishini layo. Kwamna ndadala nomonakalisi wokonakalisa. Verse 17. Zonke izixhobo ezikhandelwe ukulwa nawe aziyi kuba nampumelelo. Zonke ilwimi ezimelene nawe ematyaleni uya kuzigweba. Lilo eli ilifa labakhonzi bakaYehova, nobulungisa babo obuphuma kum, utsho uYehova. Mandibulise kumntu wonke, ndibulise nakubantu abawuthi bamamele kule nkqubo. Ukuba ngaba ndiyibona kakuhle, leli vesi ithetha ngengcibi evelisa impahla ezilifaneleyo ishishini. Aphinde umdali avelise umonakalisi othi anakalise. Athi xa ehlelayo ngezantsi, athi zonke izixhobo ezikhandelwe ukulwa nayo yonke impumelelo. Xa ndiyijonga kakuhle, bazali bam, ingcibi xa ndiba ndiyitolika ngokwesiXhosa ngumakhi. Umakhi ke akekho umntu odalileyo ngaphandle kwaYesu Kristu. Nokuba kwenzeka ntoni kwilizwe esiphila kulo, ikakhulu kulona unyaka ka-2020, siyanqina ezantsi emhlabeni, ngoba siye sabonakala sibhukukelwa sisifo sikabhubhane esibizwa ngo-COVID-19. Kodwa ngokuba ngaba ukhona umakhi, bazali bam,
kwangaba ndiyayilesa ndibheka phambili encwadi ka-Isaya athi ku-Isaya 59 athi niyabonani isandla sikayehova asikude uba besingena kusindisa athi nendlebe kayehova ayifithi uthunta ubingezi athi xa ehlela athi bubugwenxa bethu obusohlukanisa obusithelesayo ubuso bukayehova entweni zonke ke bazali bam ndifuna ukuthi uthi xa ethethayo uba athi lilo ilifa labakhonzi bakayehova into ethi nokuba kukubeyiphi imeko sinalo ilifa njengabakhonzi kuyehova nokuba kwenzeka ntoni sinalo ilifa athi phaya kwincwadi zikaPetros wokuqala athi masizithobe phantsi kwesandla sikayehova sizawuphakanyiswa ngexesha elifanelekileyo silindeleke okuphakanyiswa ingangathi ke bazali bam ndiyabona xa ngaba ilizwe lincwina phantsi kwesifo esingubhubhane esibonakala sigubungele ilizwe lonke athi hleze uyehova kwezi ncwadi zika-Isaya athi uzawuveza nomonakalisa lesi sifo esibonakala singukhorona siseza kutshatyalaliswa bazali bam ndifuna ukuthi masibonakala kusikosimethemba entweni zonke athi nakwezi ncwadi zika-Isaya athi zonke izinto zisesandleni sakhe athi entweni zonke uba sithembe isandla sakhe sinamandla sisawubonakaliswa siphakanyiswa ixesha elifanelekileyo ngoYesu Kristu Nkosi yethu amen.